Ntawm no na, ntawm no tseem yog nceb qub teb na. Txog lub niag sij uas rau xya hli ntawm no tseem muaj muaj ntuj nag heev li ces nceb qub teb tuaj tuaj li lawm na, nceb quav nyuj na. Tuaj hauv tej qub teb zoo yam no. Tuaj qhov me ntsis lub sij no ces tsis muaj hauj lwm nram nroog lawm, tuaj nyob pem tsev no xwb ces ua liaj ua teb ces nceb qub teb tuaj tuaj, nrhiav nceb qub teb. Ntuj zeeg no tsis thooj li ntuj zeeg thaum ub es muaj nqaij muaj txhua tsav txhua yam noj. Tam sim no ces nplooj xyoob nplooj ntoo hlav tag laug tag lawm ces tsis muaj dab tsi zaub dab tsi noj. Tuaj txog no tej teb no ces pom nceb qub teb tuaj dawb vog ces mus dob nceb qub teb xwb. Cov nceb no ces peb teb chaws ntawd ces hu ua nceb pag no, xyov lwm lub teb chaws xyov hu li cas tsis paub li ntag. Cov no ces hu ua nceb qub teb lawm xwb no. Vim tuaj hauv tej qub teb os, tej qhov do do thiab cov fab mas yeej tsis tuaj li thiab na.